Nah, ada apa? Suara aja karya. Gitu. Mangda titiang tampil ring ajeng Gusti Ayu, prasida jagi ngaturang puniki nyanan titiang badhe masak. Titiang niki Pancasila suwénten saya niki paicanipun tanda Gusti Ayu, titiang Gusti Ayu. Inggih. Ini daging ini tidak. Tapi Yén manahan titiang, minab dané sampun kekajen sané siosan, Gusti. Képenganing tiang, disubané tiang ngrekepang panugraha pelingkuh. Kasujatiané wiréh tuah sing ada rasa tresna sujati nanti. Yén lamun sumitra tur laksana ati, rasa nyén suba beli. Ulian tiwas tur belog beli, aénan ati, imut kuwi matekapun ngajak beli. Nah, paling melah, pegatan suba tali tresnané, tresna sujati kénénan, lakar apa beli, mati nganti kolokan. Yén lamun pun tresnan tiang kuring pelingkuh, sahasa pelingurang urusan. bakal ada niat meragatang padéwékan karena keraka. Saja. Ayu, kaler nyén cening. Baan ulian ada piranti malarapan surat, ya, Ibu. Ulian ada nyak ia bakal magatang tresna kapining paukuran. Yadiastun sangkaning tetagon, Ayu. Bilih kadi rasa sarana surat anggona lalapan, bakal nyinayang tresnayan Ayu di kapining paukuran. Inggih, Bapak. Ada cerita di sajeroning adnyana, apan pajalané manusa apa pun Ayu. Maraga nak istri satwaliya kadi ibu. Dadang kembang mapak isap pada kantor mintonin kéngkén anu. Ya wala. Bani Ayu bakal nuak raga, ngatelang getih dini di puri sikut santan. Tawang cening. Mara pragat nglarang madan yadnya upakara di gending, Ayu sida ngatelang getih. Satmangka, Ayu gumanti nglatah. Tawang. Aji. Masih sana diri, anak di jalan di kiri, suara lagi yang tenang. Saking mau. Ada kayun jadi yang mana presiden masih kian sana berdua. Punika titiang. Yén guna dot bakal nyambung tresna kapining Yai Murah Jelantik. Sing dadi yén guna padidian maragakan. Yadiastun guna yén pada kuku. Ada yén kadi rasa reraman Ayu. Iya aji yadiastun tusing aji ning rupaka maupun déwa. Ya wala tresnan aji mapianak luwihan kapining. Apan ada pabesen minakadi ajin biang Ayu di pidan tugas mubara yén cening. Pang prasida gumanti aji mateng-mateng ida sagan Ayu. Pang prasida gumanti. Tuhan kesatria ané ada dini di jagat Bali, sida nyambung, nepesan yang belum awang-awang, apa sedang nista damu di jalan. Yén tresna aji mapianak, kadi rasa sing sida yén Ayu. Jepang yén aji bakal maragakan wicara. Pang nyak kadi rasa I Déwa majangkepan apan nglarang madan tresna asih. Sing ja I Déwa né maragakan. Ada guru paka. Pinaka nglanturang pamargin pawidi widana, di patuh anggon sarana, pang melah pajalan. Mancik tampi. Tekading teka, triyupa saksi yén patut gumanti, pang sida yén I Déwa gumanti kabaos. Jujuk. Mau istri utama, ritatkala bener nglarang di madan pawiwahan tu. Inggih. Yén sapunika rupa, sapunapi kayunan titiang jagi ngiring. Nggih. Jadi aji bakal mekas. Aja ini murah itu yang lo swasti. Anda dapat itu yang aku itu bener kecunduk. Tapi ini musiknya ini murah. Yang kita. Aku lagi banyak yang dapat. Ida Mangku mapupul Brahma, mapupul Sekaa Truna, makejang bareng kai raos. Mungkare prasida ngilangang subakti tapi menjadi itu. Beneh ben cai mah. Yang laksana. Éling, éling. Yukti ané nglarang ring tengah. Linggih Gusti ring titiang. Yén perjuang ring napakan cokor puniki tiang wénten. Wénten puniki. Titiang nunas paica, nunas paica. Madasar antuk banyak puniki. Nénten ing dados panci titiang. Punika arti titiang. Éling. Sapunapi ring panjang-panjang niki, setata Gusti kaluaran ring panjang niki. Punika mawinan titiang mrepet ring panjang niki. Tuh, kena aja bang cai. Yén amok tuh pengabrak karung, niki semua naik nih. Atau cai kemarin lagi nih, nunas jatuh, tapi kita nanti aku. Kuliah anu putih, jatuh, tapi ini itu. Waduh, sida percaya. Pemerdanin tiang, pemerdanin somah, kan itu. Umarinya pasti jangan. Gusti, titiang punya keturunan, titiang umarnya, napi pada nguwaktu napi. Napi waktu napi, kamu napi, kan napi, sudah kematian, sudah. Itu yang mana titiang. Nah, gua percaya ngomong. Gua minta. Dia aja. Bener. Cai bakal tangkil di Paseban Agung. Apan Ida Dwagung bakal ngawinten apa parunan. Itu yang cai matur kumu. Yén diperhati bener lantas atur Ida pas. Boleh. Yén bener lantas. Bener atur bener bakal parunan. Mau diisir cai. Tuh cai ngoyong itu tuh. Ngelak-ngelak nanti. Nganggo apa nganggo ngredek. Ya, ya, semua. Yén kénten, nyadil pisan, ngiring, mangkin tebakang mungkin. Lantaran benang putih ring yang. Suba, suba, titiang. Patut kadi atur dané Kyai Patih Mulia. Bukti angob titiang ngantenang Palungguh Cokor I Déwa. Yén pratiwang titiang ing patut, adi catur Cokor I Déwa, ngurianin panjagat. Rasa pramuka kita yang malam. Ada yang pamupaktin paman. Pamekas ada. Paman pinaka tangan gelah kiwa tengah. Ané nyak pada pang sida jagat Nusa Nirlaka aja. Nunggil Prabu kelawan kaula. Nusa. gelah lakar ngwangun mané-mané yadnya Buana Kerti. Segara Kerti lan jagat Kerti. Dong kawanan. Di tambengané buka jani. Aduh, yén karma katemah olih manusia. Bakas tebel. Kukus bener. Bang sida nuduhang upeti pinaka yadnya padak-padak pusaka. Ning punika, neked ka bumi kayu. Uling di désa neked ka Sekar Jati. Ikut perasaan apa? Paman memutus gelah. Sida tan sida. Utsaha talarapanna. Paman lakar ngilihin pada panjang. Dudukan ia mikir. Dudukan ia bar. Bang sida manusia. Sugra titiang Ratu Dalem Paduka Cokor Déwa, sungsungan jagat. Idayang wilah-wilah ing sajeroning atiné. Yén Cokor Déwa jaga makadi jagat Kerti, sangkaning ngusahayang upeti ring pajak-pajak ampurayang. Durung jaga titiang ngaturang pauncu ring anak Palungguh Dalem. Sebab titiang pinaka bendésa, titiang sampun sungguh sampun napi kawéntenan pajak kuwi. Yéning piragian gelah marah, toya bendésa bisa. Wéh. Adi cari jani mekiles. Kapining titah gelah. Apa? Ngantos tua iba buka kéné. Nunas paica uling jagat nusa pedida. Udah kéné solah. So, aman. Akan bener semua orang. Tadi rasa ada pengatur tali kafe itu nanti aku. Itu bangun si bakal kafe itu tak jadi. Sejak bertanya akan mungkin saya uling bumi nusa. Pakai kawannya. Ada nih lantas, pakai jam itu mati. Semangatnya itu takut pergi. Lah, karangan mangut ya, ini pemekas ini. Sugra titiang laksan. Kadi atur titiang wau, kawéntenan pajak mangkin sedeng telah. Punika mawinan titiang matur kadi punika, boya titiang purun ring angan Palungguh. Kadi rasa ring buk padan Palungguh Dalem titiang ngajak. Puniki mawinan swadarman titiang mangkin ngaryanin kerti ring pajak-pajak kuwi. Punika sané mangkin. Né jani bang gelah wates telung dina. Mantep. Yéning pradé telung dina sing sida nyedia utang. Atawa mati ya. Sing suka ya, lah kalau begini ada bisa. Pada kami sapunika pemutus. Baos Cokor Déwa, pisan-pisan titiang pacang mati. Betapa titiang pun tempat. Pamekasné mati. Melinggih Cokor Déwa ring singgasana duwé. Pengayah titiang didaftar pin titiang Cokor Déwa. Yén tolih kanjak cainé, disubané ada atur cainé kaping Ida Nabi Agung, Ida sing rengeh kaping atur pungut cainé. Mekas. Yén tolih bang cai laksana, karo baos pengibusan, suud cai ngoyong binusa. Mulih cai ka désa cai, dija ja pamekas désa cai. Parantos. Yén barang itu bau, ganti lawan iba. Sing kuman iba lakar matiang ayo. Cara cicing anu, ngintul rasana pian. Yén jati, iba Désa Nusa sing sida ngwangiang ring jagat Nusané. Pocol rasanya. Sampun pinaka cihna bakti ring tanah pelekadan tanah Nusa. Maka Nusa duka wawa ke jagat Swecapura paling.